بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani ukhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa. Sehingga dengan kedua nikmat itu kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti makna kalimah demi kalimah beserta tafsiran dan kandungannya. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Baik, insyaAllah kita sambung pelajaran kita pada pagi ini, yaitu mengerti Al-Quran surah Al-Kawthar. Bagi yang mempunyai buku, silahkan buka muka surat yang ke 48. 48 iaitu surah Al-Kawthar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. Surah Al-Kawthar. Al-Kawthar ni makna dia adalah kebaikan yang banyak. Arti Al-Kawthar ni makna dia iaitu kebaikan yang banyak ataupun yang banyak, daripada perkataan kasratun. Kasratun tu makna dia banyak. Jadi perkataan Al-Kawthar ni dia mengikut wazan fa'al. Al-Kawthar dia mengikut wazan fa'al daripada perkataan kasratun, yang arti dia adalah banyak ataupun kebaikan yang banyak. Ya, itu Al-Kawthar. Inna a'tayna kal kawthar. Inna, sesungguhnya kami. Inna di sini merupakan huruf taukid yang dipertemukan ataupun masuk ke dalam isim dhamir mutakallim ma'al ghair. Ya, inna, sesungguhnya kami. Apabila suatu kalimat dimulakan dengan perkataan inna ataupun innana ataupun inna, maka ia memberikan maksud yang sangat menegaskan, yang sangat menguatkan. Pada ayat yang pertama di sini, Allah Subhanahu wa taala ingin menegaskan sesuatu, ingin menjelaskan suatu nikmat, di mana nikmat tersebut betul-betul akan terjadi. Nikmat tersebut betul-betul akan diberikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tayna kal kawthar. Inna, sesungguhnya kami, a'tayna, memberikan. Ya, a'tayna ni makna dia adalah kami memberikan. Dia mengikut wazan af'alna. A'tayna.
A'ta makna dia adalah memberikan. Fi'il mudhari dia adalah yu'ti. Yu'ti dia akan memberikan ataupun sedang memberikan. A'tayna kami telah memberikan. Ya, a'tayna kami memberikan. Yang dimaksud kami di sini a'tayna ni, ya, dia ditunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi penggunaan kami di sini a'tayna kami itu menunjukkan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan keagungannya. Sehingga di sini dhamir yang digunakan dalam fi'il madhi ini adalah dhamir mutakallim ma'al ghair ataupun dhamir mutakallim mu'azzim nafsah. Dhamir yang mengagungkan dirinya. A'tayna kami memberi. Padahal Allah Subhanahu wa taala adalah Maha Esa, Maha Tunggal, Maha Satu. Tapi di sini kalimatnya jamak. Ini bukan menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu banyak, tak. Tetapi ini untuk menunjukkan keagungan dan kemuliaan Allah Azza wa Jal. A'tayna kami telah memberimu al-kautsar kebaikan yang banyak. A'tayna kami telah memberimu. Maka di sini ditunjukkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-kautsar kebaikan yang banyak. Sesuai dengan arti yang telah disebutkan tadi. Jadi Al-Kautsar ni makna dia adalah kebaikan yang banyak. Ulama berbeza pandangan. Ada beberapa pandangan tentang makna Al-Kautsar ni. Sebagaimana yang akan disebutkan di sini. Sebahagiannya mengatakan Al-Kautsar ni adalah sungai yang berada di dalam surga. Jadi ada suatu sungai yang berada di dalam surga yang disebut Sungai Al-Kautsar. Ya. Ada sungai di dalam surga yang disebut Sungai Al-Kautsar. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, dalam hadis Imam Muslim nomor hadis yang ke-400. Atau boleh cek. Ya. Sebelum saya bacakan tentang hadis ini turun ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur. Ya. Jadi pada suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur ringan. Ya, tidur ringan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam terbangun dan tiba-tiba baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum. Tersenyum sendirian. Gelak. Maka sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada baginda, "Wahai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengapa engkau ini tertawa? Mengapa engkau ini tersenyum? Apa ataupun ada hal apa yang membuat engkau ini tersenyum?" Apa jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Baru saja turun kepadaku surah Al-Kautsar. Tadi ini turun kepada aku suatu surat yang sangat bagus, yang sangat cantik, yang sangat agung, yang sangat mulia, yaitu surah Al-Kautsar." Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat ini kepada para sahabat. Beliau memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang perkataan Al-Kautsar ini kepada para sahabat. Ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas membacakan ayat ini terus bertanya kepada para sahabat, "Wahai para sahabat, adakah kamu tahu apa yang dimaksud Al-Kautsar ni?" Tahu tak apa yang dimaksud Al-Kautsar ni? Dari segi terjemahan tadi, Al-Kautsar makna dia adalah kebaikan yang banyak. Ataupun kita terus boleh menterjemahkannya Sungai Al-Kautsar ataupun Telaga Al-Kautsar. Jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa innahu nahrun wa'adanihi Rabbi 'azza wa jalla. Alaihi khairun katsirun huwa haudun taridu alaihi ummati yaumal qiyamah."
آنيته عدد النجوم فيختلج العبد منهم فأقول ربي إنه من أمتي فيقول ما تدري ما أحدثت بعدك. Yang bermaksud Al-Kautsar itu adalah sungai yang dijanjikan oleh Rabbku Azza wa Jal. InsyaAllah. Jadi Al-Kautsar ini adalah salah satu sungai yang dijanjikan oleh baginda Nabi, yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi. Di mana sungai Al-Kautsar ini tempat dia adalah berada di dalam surga. Alaihi khairun katsir. Di dalam sungai itu kebaikannya sangat banyak sekali. Maka disebutkan nanti dalam hadis yang lain, seseorang yang minum air daripada telaga Kautsar ni, daripada sungai Kautsar ni, dia selama-lamanya tidak akan merasakan dahaga. InsyaAllah, tabaraka rahman. Dan bukan hanya baginda Nabi SAW yang menikmati Al-Kautsar ni, tetapi umatnya yang betul-betul berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah dan tidak pernah merubah ajarannya, maka mereka juga akan menikmati air sungai Kautsar. InsyaAllah, tabaraka rahman. Semoga kita digolongkan orang-orang yang mendapati nikmat ini, yaitu nikmat sungai Al-Kautsar. Jadi terusan dia, ia adalah telaga yang nanti akan didatangi oleh umatku pada hari kiamat. Jadi nanti ketika berlakunya hari kiamat, maka umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan meminum air daripada Al-Kautsar ni. Jadi Al-Kautsar ni makna dia boleh sungai Kautsar yang berada di dalam surga. Yang kedua makna dia adalah telaga Kautsar. Jadi telaga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah nama dia Telaga Kautsar. Telaga Kautsar. Jadi pada ayat ini Al-Kautsar boleh diterjemahkan Telaga Kautsar ataupun sungai Kautsar yang berada di dalam surga ataupun kebaikan yang banyak. Bejana ataupun gelas-gelas di telaga tersebut jumlahnya seperti bintang di langit. Masya Allah. Jadi di dalam telaga ini, di dalam sungai Al-Kautsar ini, begitu banyak gelas-gelas yang disediakan bagi orang yang beriman nanti apabila mereka mau minum air tersebut. Bahkan jumlah gelas yang disebutkan di sini bilangannya seperti jumlah bintang yang berada di langit. InsyaAllah, tabaraka rahman. Siapa yang boleh menghitung jumlah bintang yang ada di langit? Ada. Jadi saking banyaknya, oleh baginda Nabi digambarkan gelas-gelas yang berada di sungai Kautsar ini diibaratkan dengan bilangan bintang yang tidak dapat dihitung oleh manusia. Akan tetapi ini perlu diingat. Namun ada dari sebahagian hamba yang tak boleh masuk. Yang tak boleh minum, Yang tak boleh minum daripada telaga tersebut. Ada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti ketika dia mau minum telaga tersebut, tiba-tiba mereka dihalau. Diusir nanti. Ada bukan beberapa, ini banyak umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak dapat minum daripada air ini. Padahal mereka itu adalah umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat 5 waktu, rukun iman dikerjakan, rukun Islam dikerjakan. Tetapi mereka dihalau daripada minum air telaga ini. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rabbi, innahum min ummati." Wahai Tuhanku, mereka itu umatku. Kenapa mereka dihalau? Kenapa mereka dilarang untuk meminum air ini? Jadi kata Allah Azza wa Jal, "Ma tadri ma ahdatsat ba'dak." Muhammad, kau ni tak tahu apa yang mereka telah lakukan daripada amalan-amalan baru sesudah kamu. Wahai Muhammad, mereka itu telah banyak berbuat perkara-perkara baru dalam agama, termasuk bid'ah dan sebagainya.
Nah, jadi makanya ini hati-hati bagi kita semua, ya, untuk merasakan ataupun menikmati kelezatan air telaga Al-Kautsar ni, ialah mereka yang betul-betul berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Apa yang dikatakan Al-Quran dan As-Sunnah, yang diperintahkan dan yang dilarang, ya, yang diperintahkan dia kerjakan, yang dilarang dia tidak kerjakan. Apa yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah dia laksanakan. Apa yang tidak ada dia tidak buat sesuatu yang baru. Mereka lah nanti akan menikmati telaga Al-Kautsar. Tetapi bagi mereka yang mereka reka perbuatan baru dalam agama Islam dan tidak pernah dicontohi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik apapun, sebagus apapun rupa amalan itu, tetapi ianya tidak direkomendasikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka nanti apabila berbuat demikian, mereka tidak akan pernah merasakan telaga Al-Kautsar. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, jika kita melihat suatu perbuatan yang kita anggap baik, namun dia tidak dianjurkan, ya, tidak disuruh, tidak diperintah untuk mengerjakannya, maka kita lebih baik diam, berhati-hati. Berhati-hati menjauhkan diri daripadanya, jangan sampai berbuat yang demikian, karena hal itu nanti akan dipertanyakan, akan dipersoalkan di yaumil qiyamah. Tidak ada suatu amalan apapun, sekecil apapun, kecuali ianya akan diperiksa, akan ditanya nanti di yaumil qiyamah. Semakin banyak seseorang itu berbuat perkara bid'ah, maka dia akan mengalami ataupun mendapatkan persoalan-persoalan nanti di yaumil hisab. Makanya apabila kita mau mencari zona yang aman, maka jauhilah daripada sebarang perbuatan bid'ah, walaupun itu dianggap baik oleh kita. Apa yang dikatakan Abdullah ibn Umar, kullu bid'atin dhalalah wa iyarahan nas, wa iyarahan nas hasanatan. Setiap bid'ah itu pastinya sesat, walaupun ia dipandang baik oleh manusia. Ini sahabat yang mulia Abdullah ibn Umar yang mengatakan. Jadi itu adalah Al-Kautsar. Makanya kita ni, kalau kita ingin menikmati telaga Al-Kautsar nanti, mari kita berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Ya, Al-Quran dan Sunnah. Jangan sampai kita berbuat sesuatu yang tidak diberikan contoh oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang dibacakan tadi itu menunjukkan bahawa termasuk Al-Kautsar adalah telaga Nabi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telaga Nabi dinamakan juga dengan Al-Kautsar karena sumber airnya berasal daripada sungai Al-Kautsar. Jadi ada sungai Al-Kautsar, ada telaga Al-Kautsar. Sebagaimana Ibn Hajar dalam Fathul Bari mengatakan, wa yutlaqu 'alal haudi kautsarun likaunihi yamuddu minhu. Dan telaga Nabi disebut juga dengan Al-Kautsar kerana airnya berasal daripada sungai Al-Kautsar. Naam. Telaga Al-Kautsar itu nanti diberikan di yaumil qiyamah. Sedangkan untuk sungai Kautsar itu berada di dalam syurga. Insyaallah. Tabarakar Rahman. Nih, kita tengok nih. Satu hadis lagi. Apa kenikmatan-kenikmatan yang berada di dalam telaga itu, di dalam sungai Al-Kautsar itu. Dalam hadis Imam Muslim, hadis yang ke-2300 ini disebutkan. An Abi Dzar qala, qultu ya Rasulullah ma aniyatul haudi. Daripada Abu Dzar ia berkata. Abu Dzar ni pernah berkata kepada baginda, pernah bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimanakah dengan bejana ataupun bekas yang ada di telaga Al-Kautsar? Jadi Abu Dzar ni bertanya tentang bekas-bekas bejana ataupun gelas-gelas yang berada di telaga Al-Kautsar ni. Apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya.
والذي نفس محمد بيده لآنيته أكثر من عدد نجوم السماء وكواكبها. Demi jiwa Muhammad yang berada di tangannya, bejana ataupun bekas untuk minuman yang ada di telaga Al-Kautsar banyaknya seperti jumlah bintang dan benda yang ada di langit pada malam yang gelap gulita. Masya Allah, dari saking banyaknya. Ya. Ala fil lailatil mudlimatil mushiyati aniyatul jannati man syariba minha lam yadhma akhir ma alayhi yashkhubu fihi mizabani minal jannati man syariba minhu lam yadhma arduhu mislu tulihi ma baina ammana ila ailah. Masyaallah, tabarakar rahman. Ma'uhu ashaddu bayadan minal laban wa ahla minal asal. Ini kenikmatan apa? Kenikmatan Al-Kautsar, telaga Al-Kautsar ataupun sungai Al-Kautsar. Itulah gelas-gelas di surga. Siapa yang meminum air telaga tersebut, maka ia tidak akan merasa dahaga selamanya. Satu kali minum daripada air telaga Kautsar ni, selama-lamanya dia tidak akan pernah merasakan kehausan. Di telaga tersebut ada 2 saluran air yang mengalirkan air dari surga dengan deras. Barang siapa yang minum airnya, maka dia tidak akan merasa haus. Luas dia sama dengan panjangnya. Jadi luas dan panjang telaga Kautsar ni sama. Ya, sama. Kalau sungai di dunia itu adalah panjang. Dan lebarnya adalah kecil. Ya. Panjangnya lebih panjang daripada luas. Tetapi telaga di dalam surga panjang dan luasnya sama. InsyaAllah. Tabarakar rahman. Lebarnya sama dengan panjangnya, yaitu seukuran antara Amman dan Ailah. Masya Allah. Ini sungguh besar sekali ya. Okey, bagaimana sekarang keadaan airnya? Airnya lebih putih daripada susu. Susu itu sangat putih. Tetapi air telaga Kautsar lebih putih daripada susu. Masya Allah. Dan rasanya lebih manis daripada manisnya madu. Masya Allah. Madu itu sudah manis. Ada yang lebih manis lagi daripada madu, yaitu telaga Al-Kautsar. Masya Allah, tabarakar rahman. Semoga kita diberikan nikmat ini oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumil qiyamah. Nah, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tayna kal kautsar. Jadi pada ayat yang pertama ini dia menjelaskan tentang nikmat Al-Kautsar yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla kepada baginda Nabi. Kemudian pada ayat yang kedua, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli, maka laksanakanlah salat, li rabbika, kerana Tuhanmu, wanhar, dan berkorbankanlah. Wanhar, dan berkorbankanlah. Berkorban, ya, berkorban. Fasalli ini merupakan kata amar, kata suruhan. Fasalli, maka laksanakanlah salat. Daripada fi'il madhi dan fi'il mudhari' shalla yusalli. Shalla, dia telah mengerjakan salat. Yusalli, dia akan mengerjakan salat. Fi'il amar dia salli. Huruf mudhari' dia dihilangkan dan huruf illat yang terakhir ini juga dihilangkan lalu menjadi perkataan salli. Salatlah, laksanakanlah salat. Ini merupakan kata amar, kata perintah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam secara khusus, secara umum kepada umatnya. Fasalli li rabbika. Li rabbika karena Tuhanmu. Fasalli li rabbika, maka laksanakanlah salat, li rabbika, karena Tuhanmu. Wanhar,
dan berkorbankanlah, dan berkorbanlah. Wanhar, dan berkorbanlah. Perkataan nahara, wanhar ni juga disebut fi'il amar, kata suruhan. Daripada fi'il madi, nahara yanharu. Nahara, dia telah berkorban. Yanharu, dia sedang ataupun akan berkorban. Inhar, berkorbankanlah. Inhar, berkorbanlah. Inhar, berkorbanlah. Baik. Seperti mana yang sudah disebutkan tadi, ya, bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan pelbagai nikmat oleh Allah Azza wa Jal. Salah satu dia adalah Al-Kautsar. Karena baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah diberikan nikmat yang begitu agung berupa telaga Al-Kautsar, maka hendaklah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu melaksanakan solat karena ikhlas, karena tunduk terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama ini, fashalli li rabbika. Ya. Ya. Ini sebagai bentuk pengabdian dan rasa syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Fashalli li rabbika, maka salatlah karena Tuhanmu. Kenapa ini dikatakan sebagai bentuk pengabdian dan rasa syukur? Karena baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah diberikan nikmat Al-Kautsar. Kalau telah diberikan nikmat Al-Kautsar, maka hendaklah perbanyak solat untuk Allah Azza wa Jalla. Dan ternyata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan insan yang paling banyak mengerjakan solat dan paling panjang solatnya. Ya, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sentiasa solat berjemaah dengan para sahabat, sentiasa solat sunnah, ya, solat rawatib, ya, solat sunnah muakkad, solat sunnah ghairu muakkad, solat duha, solat witir, qiyamul lail, solat tahajud, dan solat-solat sunnah yang lain. Ya. Maka Ibnu Katsir mengatakan, "Kama a'tainakal khairal katsir fid dunya wal akhirah." Seperti mana aku telah memberikan kamu kebaikan yang begitu banyak sama ada di dunia ataupun akhirat. Wa min dzalika an-nahru alladhi taqaddama sifatuhu, di antaranya adalah sungai ataupun telaga Al-Kautsar yang sudah disebutkan. Fakhlis li rabbika salatakal maktubata wan nafilata wa nahraka. Maka hendaklah kamu murnikan, ikhlaskan solatmu, yaitu solat wajib dan solat sunnah, dan begitu juga dengan kurbanmu, li rabbika, untuk ataupun karena Tuhanmu. Fa'budhu wahdahu la syarikalah, maka ibadahlah kepadanya, maka sembahlah dia yang esa, yang tidak sekutu baginya. Wanhar ala ismihi wahdahu, dan berkorbanlah dengan menyebut namanya yang agung, yang esa, la syarikalah, tiada sekutu baginya. Nah, sebagaimana disebutkan, ya, dalam surah Al-An'am ayat yang ke-162 sehingga 163. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Katakanlah wahai Muhammad, inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan ibadah nusukku, yaitu ibadah kurban, ya, wa mahyaya, dan kehidupanku, wa mamati, dan kematianku, lillahi rabbil alamin, untuk Allah Azza wa Jalla yang menguasai ataupun yang mentadbir sekalian alam. La syarika lahu, tiada sekutu baginya. Wa bidzalika umirtu, dan karena itu aku diperintahkan. Wa ana awwalul muslimin, dan aku termasuk orang-orang yang paling awal ataupun orang yang pertama berserah diri ataupun masuk Islam. Jadi inilah. Jadi karena baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah diberikan Al-Kautsar, maka hendaklah baginda Nabi itu
melakukan ataupun melaksanakan solat dan berkorban karena Allah Azza wa Jalla. Ya. Solat dan berkorban ini merupakan ibadah yang sangat penting. Salat karena Allah Azza wa Jalla dan berkorban karena Allah. Bukan berkorban karena yang lain. Bukan berkorban karena apa? Karena mengagungkan para wali ataupun mengagungkan kuburan ataupun menguburkan ataupun mengagungkan hal-hal yang lain. Tetapi berkorban karena Allah Azza wa Jalla. Disebutkan dalam hadis riwayat Ahmad, hadis yang ke-309, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la'anallahu man dzabaha li ghairillah. Allah melaknat siapa sahaja yang melakukan sembelihan ataupun kurban untuk selain Allah. Ya. Ini dilaknat. Maka kita jauhi daripada berkorban kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan disebutkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling banyak mengerjakan ataupun melakukan kurban. Disebutkan bahawa tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan haji wada, beliau menyembelih 100 ekor unta. 100 ekor unta. Satu ekor unta ni harganya mahal. Kalau di total, kalau dijumlahkan sekarang ni berapa ribu-ribu ni. Ya. 100 ekor unta. 63 ekor di antaranya beliau sembelih langsung dengan tangan beliau sendiri. Jadi 63 ekor disembelih sendiri, Masya Allah. Tabarakar Rahman. Fasalli li rabbika wanhar. Kemudian ayat yang ketiga, inna syani'aka huwal abtar. Kita terjumpa lagi dengan perkataan inna. Sebagaimana yang sudah disebutkan, inna makna dia adalah taukid untuk memperkuat dan mempertegas suatu pernyataan. Inna syani'aka. Apa perkataan syani'un? Inna syani'aka. Syani'ani makna dia adalah membenci. Membenci. Syariah makna dia adalah membenci. Ingat, surah ini biasanya banyak dibaca dalam solat. Terutama dalam solat sunnah. Ya? Karena ayatnya yang begitu pendek, terdiri daripada 3 ayat. Jadi kalau yang biasa melazimkan surah ini, hendaklah dia memahami tentang makna kalimat demi kalimat dan maksud dan tafsirannya. Agar solat dia semakin khusyuk, semakin menambahkan kehusyukan dan semakin menambahkan pahala padanya. Inna syani'aka, sesungguhnya orang yang membencimu. Perkataan syani'a di sini dimudhafkan kepada isim dhamir. Yaitu kaf, ini isim dhamir. Ya, dhamir mudzakkar mukhatab. Ya, dhamir mudzakkar, dhamir mufrad mudzakkar mukhatab. Yaitu dhamir, yaitu kata ganti yang menunjukkan ya kepada satu orang yang dijadikan lawan bercakap, berada di hadapan kita. Inna syani'aka, sesungguhnya yang membencimu wahai Muhammad. Yang di sini, yang dimaksud di sini adalah Muhammad. Huwal abtar, dia adalah yang terputus. Ya. Huwal abtar, dialah yang terputus. Al-abtar makna dia adalah terputus. Ya. Inna syani'aka, sesungguhnya yang membencimu. Huwal abtar, dia adalah terputus. Apa yang dimaksud dalam ayat yang ketiga nih, yang terakhir nih? Inna syani'aka, sesungguhnya yang membencimu. Huwal abtar, dialah yang terputus. Okay. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis, ya, diriwayatkan oleh Imam Al-Bazzar dengan isnad yang sahih.
Wa qala Atha, dan Atha berkata, nuzilat fi Abi Lahab. Ya. Ayat ini, inna syani'aka huwal abtar, ni diturunkan kepada Abu Lahab. Ini dalam satu hadis. Wa dzalika hina mata ibnu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu ketika anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibrahim wafat, meninggal dunia. Ya. Fadhahaba Abu Lahab ila al-musyrikin. Lalu Abu Lahab itu pergi, ya, kepada golongan orang musyrik. Ketika anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibrahim ni meninggal dunia, maka Abu Lahab ni, pakcik kepada baginda Nabi ni, dia pergi kepada kumpulan orang musyrik. Apa yang dia katakan? Butira Muhammadun al-lailah. Kata dia. Orang musyrikin, orang Quraisy. Sekarang Muhammad menjadi orang yang terputus. Muhammad tidak mempunyai keturunan lagi. Tidak mempunyai generasi lagi untuk melanjutkan dakwahnya. Sekarang dia sudah menjadi terputus. Anaknya sudah meninggal dunia. Nah, tengok ni. Dari saking bencinya Abu Lahab kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata demikian. Padahal Abu Lahab ini adalah pakcik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Tetapi karena dia adalah orang yang sangat memusuhi Allah, baginda Nabi dan agama Islam, maka dia juga membenci kepribadian, personality baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tatkala anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, dia mencacinya. Butira Muhammadun al-lailah. Muhammad pada malam ni menjadi orang yang terputus, tidak mempunyai keturunan, tidak mempunyai anak lelaki lagi yang akan melanjutkan apa yang dia kerjakan sekarang, yaitu dakwah. Nah, dia ni. Jadi ayat ni, ini asbabun nuzul dia. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala fa anzalallahu fi dzalika inna syani'aka huwal abtar. Ya. Jadi yang melatar belakangi turunnya ayat inna syani'aka huwal abtar tu adalah perkataan Abu Lahab tadi. Jadi Allah terus menurunkan ayat ini, inna syani'aka huwal abtar. Bukan kamu Muhammad yang menjadi orang yang terputus. Sebenarnya yang menjadi orang yang terputus itu adalah orang-orang yang membenci kamu. Siapa dia? Abu Lahab. Mereka adalah orang-orang yang terputus. Dan kawan-kawannya. Oke. Ini daripada Atha. Ya. Sekarang daripada Ibnu Abbas. Wa an Ibnu Abbas nuzilat fi Abi Jahlin. Kata Ibnu Abbas, ayat ini diturunkan kepada Abu Jahal. Yakni inna syani'aka, yakni aduwuka. Ya. Syani'aka ni bermakna musuh. Ya. Aduwuka. Ya. Itu orang-orang yang memusuhi kamu. Wa hadha ya'ummu jami'a man ittasafa bidzalika mimman dzukira wa ghairuhum. Ayat ini umum. Ya, ayat ini umum, tidak hanya ditunjukkan kepada satu orang, tetapi ditunjukkan kepada mereka yang membenci dan memusuhi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat yang terakhir, surah Al-Kautsar. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Baik. Sekarang kita pergi kepada surah berikutnya, yaitu surah Al-Kafirun. Ya. Surah Al-Kafirun merupakan surah yang ke-109, terdiri daripada 6 ayat.
terdiri daripada 6 ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Surah ini disebut surah Al-Kafirun karena fokus perbincangan ini ditunjukkan kepada orang-orang kafir. Ada juga yang mengatakan surah Al-Kafirun ini nama dia juga disebut surah Ikhlas. Surah Ikhlas. Kenapa disebut surah Ikhlas? Karena surah ini dia berlepas diri. Berlepas diri daripada perbuatan orang-orang kafir ataupun orang-orang musyrik. Ya. Cuma nama surah yang paling dikenali adalah surah Al-Kafirun. Al-bara'atu min a'mali Quraisyin, min a'malil musyrikin. Ya, berlepas diri daripada perbuatan orang musyrik ataupun kafir. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, al-kafirun makna dia adalah orang-orang kafir. Ya. Al-kafirun adalah orang-orang kafir. Ya. Daripada fi'il madi kafara yakfur. Kafara yakfur. Kafara dia telah kufur, telah kafir. Yakfuru dia akan ataupun sedang kufur ataupun kafir. Al-kafir, ya. Perkataan al-kafir ni bentuk dia adalah isim fa'il. Ya. Bentuk dia adalah isim fa'il. Al-kafir mengikut wazan al-fa'il. Al-kafir isim fa'il makna dia adalah orang yang kafir. Orang yang mengingkari. Orang yang kufur. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan al-kafirun ataupun yakfurun ataupun kufar, itu makna dia adalah kafir. Orang kafir. Baik. Asbabun nusul ataupun sebab-sebab turunnya ayat ini adalah bahwa musyrikin Quraisy, orang-orang musyrik, orang-orang kafir Quraisy, mereka ingin membuat kesepakatan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana disebutkan dalam surah, ya, bahwa orang-orang kafir Quraisy ini banyak kali usaha ataupun percobaan yang dirundingkan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar baginda Nabi ini berhenti daripada dakwahnya. Tidak mencaci Tuhan-Tuhan yang disekutukan oleh orang-orang kafir Quraisy. Mulai daripada menyiksa dan mendera sahabat-sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang ada yang ditombak, ada juga yang diseret di atas pasir, kemudian ada yang dibaringkan di atas batu yang begitu panas, kemudian ada yang diletakkan di atas api dan sebagainya. Ini intimidasi untuk menghentikan dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian bentuk intimidasi yang lain, mereka merayu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditawarkan dengan jabatan. Mau diberikan uang yang dikumpulkan daripada orang-orang Arab. Jadi
baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu mau diangkat seorang pemimpin ataupun raja dan ingin diberikan kekuasaan tahta, ya, termasuk juga perempuan, termasuk juga harta dan sebagainya. Dengan syarat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhenti, ya, daripada dakwahnya. Kemudian lagi, karena dia tidak memberikan kejayaan ataupun hasil, ya, maka dia merayu kepada Abu Talib, ya, untuk menasihati, ya, untuk menasihati anak-anaknya anak kepada Abdullah ini, untuk menasihati baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar berhenti daripada dakwahnya. Jadi pelbagai cara dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy ini untuk menghentikan dakwah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pada akhirnya orang-orang kafir Quraisy ini dia bersepakat. Mereka bersepakat ingin merunding dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Rundingannya ialah bahwa mereka ingin menyembah Allah Azza wa Jal selama 1 tahun. Jadi mereka menawarkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, mereka ingin menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 1 tahun. Dan sebagai konsekuensinya, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga menyembah Tuhan mereka selama 1 tahun. Jadi 1 tahun orang-orang kafir Quraisy menyembah Tuhan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Allah, dan 1 tahun juga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mesti menyembah Tuhan selain Allah. Ini rundingan, ya, rundingan yang dibuat oleh orang-orang kafir Quraisy. Jadi orang-orang kafir Quraisy ini berkata kepada baginda Nabi, wahai Muhammad, kita buat rundingan, kita buat kesepakatan supaya tidak ada pertentangan lagi di antara kita. Kamu menyembah apa yang aku sembah selama 1 tahun, dan kami orang-orang Quraisy akan menyembah Tuhanmu selama 1 tahun. Mungkin dengan hal itu kita akan mendapatkan suatu kebaikan, suatu islah, kata mereka. Lalu turunlah ayat ini. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Yang bermaksud, qul, katakanlah wahai Muhammad, ya, qul adalah fi'il amar, kata suruhan. Wahai Muhammad, sampaikan kepada mereka nih, kepada mereka orang-orang kafir Quraisy yang ingin berunding dengan kamu, yang ingin membuat kesepakatan kepada kamu, katakan kepada mereka, ya ayyuhal kafirun. Nah, perkataan al-kafirun ini tegas. Jadi orang-orang kafir Quraisy ini, baginda Nabi nyebut mereka, wahai orang-orang kafir. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menyebutkan, ya Quraisy, wahai pembesar-pembesar Quraisy, tak. Baginda terus mengatakan, ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang kafir. Kenapa berkata demikian? Ini untuk menegaskan. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memang lemah lembut, akhlaknya lemah lembut, dalam berinteraksi lemah lembut, ucapannya lemah lembut, tingkah lakunya lemah lembut, tutur dan budi pekertinya lemah lembut. Tapi dalam bidang akidah, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam straight, lurus, tegas. Sehingga apabila baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk membantah dan menolak tawaran itu, baginda terus mengatakan, ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang kafir. Ya? Wahai orang-orang kafir. La a'budu ma ta'budun. Ini dia. Menolak terus. La a'budu. Ya? Tanpa berpikir panjang, la a'budu. Aku tidak menyembah. Ya, la a'budu, aku tidak menyembah. Perkataan a'budu di sini merupakan fi'il mudhari, ya. Fi'il mudhari.
daripada fi'il madhi abadah. Abadah ya'budu. Abadah dia telah menyembah. Ya'budu dia akan ataupun sedang menyembah. Cuma di sini huruf mudhari' ini di sini adalah hamzah. Ya, yang bermakna aku. Hamzah ni bermakna aku. Kalau ya huruf mudhari' dia bermakna dia. Ya'budu dia menyembah. Kalau a'budu aku menyembah. Ya, a'budu aku menyembah. A'budu diawali oleh la nafi, la yang bermakna tidak. Jadi la a'budu ni kalimat dia negatif. La a'budu aku tidak menyembah. Ma ta'budun apa yang kamu sembah. Ma ta'budun, ma ni adalah isim mausul yang bermakna sesuatu ataupun apa. Ya. Ma ta'budun, ya, apa yang kamu sembah. Ta'buduna juga disebut fi'il mudhari. Ya, yang menunjukkan orang ramai. Kerana diakhirkan oleh waw dan nun. Kalau ta'budu kamu sembah. Kalau ta'buduna kamu orang ramai ataupun kalian sembah. Jadi ini menunjukkan ramai orang. Karena diakhirkan oleh waw dan nun. Ataupun lebih tepatnya ta'budu ini disebut af'alul khamsah. Fi'il-fi'il yang mempunyai 5 wazan ataupun 5 bentuk. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah ataupun aku tidak menyembah apa yang kamu sembah. Yang kamu tawarkan tadi, ya, aku tidak akan sepakat dengan apa yang kamu tawarkan. Apa yang kamu tawarkan tadi bahwa aku menyembah Tuhanmu selama 1 tahun dan kamu menyembah Tuhanku selama 1 tahun, aku tidak sepakat. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan pernah menyembah apa yang kamu sembah. Ini jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang Quraisy. Ya. Ma ta'buduni, ya, ma ta'buduni maksud dia adalah al-alihah. Tuhan-tuhan. Karena mereka memiliki berhala-berhala yang dijadikan sebagai sekutu kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya orang-orang kafir Quraisy ini mereka mempercayai bahwa Allah itu adalah Tuhan yang menciptakan alam. Kalau mereka ditanya siapa yang menciptakan langit dan bumi, mereka akan menjawab Allah. Cuma mereka tidak mau percaya bahwa Allah itu adalah Tuhan yang diibadahi. Mereka mengingkari hari kebangkitan, mereka mengingkari hari kiamat dan sebagainya. Wal awsanil an. Jadi di sini ta'budun ni makna dia adalah ma ta'budun al-alika wal awsani, yaitu tuhan-tuhan. Karena Tuhan mereka itu banyak. Wal awsani dan berhala-berhala al-an. Sekarang yang kamu sembah. Aku tidak akan pernah menyembah apa yang sekarang kamu ni sembah. Yang sekarang kamu ni sembah adalah Tuhan-Tuhan selain Allah dan berhala-berhala. Itu dia. Kemudian pada ayat yang ketiga, wala antum abiduna ma a'bud. La di sini adalah la nafi. Bermakna tidak ataupun bukan. Antum adalah kata ganti isim dhamir yang menunjukkan orang ramai. Ya. Wala antum. Ya. Wala antum dan kamu bukan, ya. Wala antum dan kamu bukan abiduna ma a'bud, penyembah apa yang aku sembah. Abidun ni sighat dia, bentuk dia adalah merupakan isim fa'il. Isim fa'il, ya. Abidun. Bentuk mufrad dia abidun. Yang menyembah. Yang menyembah. Kalau abidun ada tanwin, ini menunjukkan satu orang penyembah. Apabila diakhirkan oleh waw dan nun, ini menunjukkan orang ramai. Abidun, kamu semua orang kafir Quraisy. Ya.
Wala antum abiduna. Dan kamu bukan penyembah. Ma'a'budu. Apa yang aku sembah. Wala antum abiduna ma'a'bud. Dan kamu bukan penyembah. Apa yang aku sembah. Tadi pada ayat yang kedua ni sudah dikatakan. Jawaban baginda, aku tidak akan pernah menyembah apa yang kamu sembah sekarang ini. Sebagaimana yang kamu tawarkan tadi. Begitu juga, kamu tidak akan pernah menyembah apa yang aku sembah sekarang nih. Karena kamu telah kafir dan kekafiran kamu telah dikekalkan selama-lamanya sehingga kamu mati. Dan kamu tidak akan pernah menyembah apa yang aku sembah sekarang. Walaupun 1 tahun saja. Tidak akan pernah menyembah. Maknanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menyepakati dua benda ini. Dua tawaran ini tidak disepakati. Tawaran yang pertama, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyembah Tuhan mereka. Tawaran yang kedua, mereka menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kedua-dua tawaran ini ditolak oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, disebutkan dalam mana? Dalam tafsir At-Tabari. Wala antum abiduna ma a'budul an. Dan kamu bukan penyembah apa yang aku sembah sekarang nih. Bukan, kali untuk orang kafir. Dan selamanya kamu akan menjadi orang-orang kafir. Nah, kemudian pada ayat yang keempat, wala ana abidum ma abattum. Wala ana abidum ma abattum. Dan aku bukan penyembah apa yang kamu telah sembah. Wala ana, dan aku bukan. La di sini adalah la nafi, yang bermakna tidak. Ana adalah isim dhamir yang menunjukkan ataupun bermakna saya. Wala ana, aku bukan. Dan saya bukan. Abidun, penyembah. Ma'abattum, apa yang kamu sembah. Oke. Ayat yang keempat ni lebih kurang sama penjelasan dia dengan ayat yang kedua. Karena ada ulama yang mengatakan bahwa yang keempat ini dia memberikan maksud litaukid, untuk menegaskannya. Nah, cuma kalau kita tengok dalam tafsir Imam At-Tabari, wala ana abidun fima astaqbilu ma abattum fima madah. Dan aku bukan penyembah apa yang kamu telah sembah. Dari dahulu memang aku tidak pernah menyembah kamu yang apa yang kamu sembah. Fima madah. Di sini fima madah yang telah berlalu, yang lepas. Aku tidak pernah menyembah apa yang dahulu ni kamu sembah. Tidak pernah aku menyembah. Kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala antum abiduna ma a'bud. Bila ni penjelasan ni dia sama. Ayat yang kelima dengan ayat yang ketiga ni sama. Wala antum, dan kamu bukan abiduna penyembah apa yang kamu sembah. Apa yang aku sembah. Wala antum, dan kamu bukan abiduna penyembah ma'a'budu, apa yang aku sembah sekarang. Dalam tafsir At-Tabari disebutkan wala antum abiduna fima tastaqbiluna abadan. Kamu tidak akan pernah menyembah selama-lamanya. Sampai kapanpun. Sampai bila-bila masa. Kamu tidak akan pernah menyembah apa yang aku sembah sekarang ni. Ma'a'budu anal an. Wa fima astaqbiluh. Lakum dinukum waliyadin. Ini tak perlu dijelaskan lagi ayat yang kelima ni. Jelasan dia sama. Lakum dinukum waliyadin. Lakum, untukmu agamamu. Lakum, untukmu. Dinukum, agamamu. Kum ni ditunjukkan kepada
orang kafir Quraisy, yaitu al-kafirun. Lakum untukmu semua, dinukum agamamu, waliyah dan untukku dini agamaku. Waliyah dan untukku, ya. Perkataan dinu di sini makna dia adalah agama. Dinu dimudhafkan kepada isim dhamir kum. Dinukum agamamu. Waliyah dan untukku. Li di sini adalah huruf jar. Sama dengan lakum nih. La di sini adalah huruf jar. Lakum, untukmu ataupun bagimu. Dinukum agamamu. Waliyah dan untukku. Dini agamaku. Perkataan dini asalnya dini ada ya, ada ya. Selepas huruf nun ni ada ya. Dini seperti ini. Dini agamaku. Lalu yakni dia dihilangkan menjadi waliyadini dan untukku agamaku. Dan untukku agamaku. Jelas daripada ayat ini bahwasanya ya, lakum dinukum waliyadin. Silakan perbuat apa yang kamu akan perbuat tentang agamamu. Jangan sampai ditukar, ya. Jangan sampai ditukar. Kamu menyembah Tuhanku selama setahun ataupun aku menyembah Tuhanmu selama setahun. Tak, bukan macam tu. Lakum dinukum. Apa yang menjadi agamamu silakan dikerjakan. Kalau tidak mau Islam, lakum dinukum. Waliyadin dan bagiku agamaku, yaitu dinul Islam. Sampai matiku, sampai mati pun, maka agama Islam ini akan menjadi agamaku. Tidak akan pernah aku rubah. Tidak akan pernah aku menyembah Tuhanmu walaupun setahun. Walaupun sedetik pun. Itu maksud dia. Lakum dinukum waliyadin. Baik. Inilah surah Al-Kafirun. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan, yaitu surah An-Nasr. Surah pertolongan ataupun kemenangan. Mungkin ada 2 pertemuan lagi ya, ataupun 1 pertemuan. 2 pertemuan insyaAllah. Baik. Saya masih ada 2 kelas lagi. Kita cukupkan di sini dulu ya. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Fa in kana shawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Aqulu lakum jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.